Dapat eh. Isa pa. Tingin niya. O, tingnan mo si Papa, oh. O, 10, oh. 10, tingnan mo. 10. Yan o. Nag-group lang siya po? Hindi o. Ano daw? Ano po? May... Wala yan si Tender. Siguro na ano yun. Paano? Dito. Grabe na. Sini nga yan? Count na tayo. 1. Ay, May. Ulit. Ano yun? Sana yun? Tama na. Lobat na si Papa. Tama naman, meron. Lobat na. Oh, lobat. Lobot. Wala na. May. Name. Is. Video. Tignan mo, toothbrush na tignan mo kumita. Ay, apa na. Tingnan. Lahat yan dito. Ano na? Pag maingay, nagbibideo, maririnig yan eh. Magic ka. Gamitin mo. Patay mo na yan. Gusto ko ang video ni Quentin. May. Hala. Wala mo sa zero, May. Ikaw nga, May. Name. Nay. Yes. Light. Princess. Yuna. S. Bo. S. Bibo. Ulit. May. Is. Light. Princess. Yuna. S. Bo. S. Bibo. Count naman, count. Count. Isa. Count naman, isa. Ulit. Sige, ulit. Isa. Isa. May. Is. May. Is. Light. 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 Ano yun? May. Is. Light. Light. Princess. To. Count naman, count. Count muna. Mamaya Isa. na tayo dyan. Bilis. Count muna, count. 1. Hindi. Count. Isa. Mamaya. Count muna. Hindi ko ano yun yan. Count. Count muna. Isa. Dalawa. Tatlo. 4. Apat. Ulit. Isa. Count muna. Count muna. Mamaya na yan. Hindi kita sasama. Sige. Mamaya na yan. Isa. Isa. Dalawa. Tatlo. 4. Anim agad. 5.
Lima muna, Isa, lima. ulit. Isa. Isa. May. Ay, hindi na tayo Hindi na tayo magja-Jollibee. count na. Isa. Isa. Pa. May. Dalawa. Hawa. May. May. Ayoko nun. Count na lang, count. Oh, isa. Isa. Pa. Hawa. Dalawa. Kato. Tatlo. Apat. Apat. Ma. Lima. Amin. Manim. To. Pito. May. Walo. May. Walo na. Lo. Walo. Hello. Pa. 10. May. 1. May. English naman, English. 1. May. English. 1. May. Count English tayo naman ng yung bayan. English. May. May. I mean count. Let's count English. May. No. Tapos na yun eh. O sige, ulit mo na. My. May. My. Is. Light. Oh, ayaw naman. Count na lang Hindi na tayo. tayo English. Ayaw naman. Count na lang English. Count 1. muna. 1, 2, 3, 4. Sunod. 5. May. 5. May. May. 6. 7, 12, 13. Ano? 7, 12, 13? Ulit. Ulit. 1. 1. 1. Ayusin mo. Ayusin mo, hindi tayo Count. mag-a. 1. Count na 1. Count muna. Oo, Ay, mamaya, nako, count 1. muna. Count muna. 1. 1. Hindi na tayo magja-Jollibee. Hindi tayo magja-Jollibee. Okay, let's count English ha. 1. 4. 6. 7. 7. 7. 7. 7. 7. 8. 8. 9. 10. 11. 14. Tatay na naman. Ah. Ano daw sabi ng pusa? Paano? Paano? Ano sabi ng pusa? Ano sabi ng pusa? Ng aso. Ano sabi ng aso? Ano sabi ng aso? Picture si tatay? Hindi pwede. Saan tayo pupunta? Ayan, ganyan siya. Hindi pwede. Saan tayo? Punta tayo? Punta tayo, Jollibee. Bakit ba? Bakit pipicturean si tatay? No, hindi pwede. Papasok na si mama. Doon na lang sa cellphone ni Papa, ha? Tumigil ka. Halika na, picture na natin si tatay. Halika na, halika na. Picturean niyo doon sa cellphone. Bilis. Picture na natin si Tama na, tatay. tama na, tama na. Tahan na po, tahan na. Tama na. Ang pangit mo. Pakita natin kay tatay yung Oh, bilis, bilis, bilis. Bilis, pakita natin kay tatay yung Bye-bye muna, bye-bye. Sabi mo, bye-bye. Sabi mo muna, bye-bye. Bye-bye Bilis, na. bye-bye ka na. Sabihin mo na, bye-bye. Bye-bye. Ingat, sabi mo, bye-bye. Bye-bye. Sabihin mo, Bilis, bye-bye bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye na, bye-bye. I love you. Ikaw nga, I love you. Ikaw nga, be. Sabihan mo na si mama, I love you. Bilis na. Bye-bye na, bye-bye.